Ҫитес ҫулхи июнь уйӑхӗнче Шупашкарта тепӗр ача сачӗ уҫӑлмалла. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи Валериан Соколов ячӗллӗ спорт шкулне урӑх ҫурта куҫарнӑ. Кунта вара юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Пӗчӗккисен пӳлӗмӗсене ҫитес ҫул йышӑнӗҫ. Кӑҫал ача сачӗсем тумашкӑн тата юсаса ҫӗнетмешкӗн ҫӗнӗ йышши вылямалли хатӗрсем, спорт инвентарӗ тата сӗтел-пукан туянма федераци хыснинчен пӗр миллиард тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Республика бюджетӗнчен 405 миллион тенкӗ. Ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарти Эгер бульварӗнче унччен спорт шкулӗ йышӑннӑ ҫуртра ача пахчи уҫма палӑртнӑ. 67 миллионлӑх договор заключить тунӑ. Договор заключить тунӑ, паянлӑха кунта ӗҫлеҫ халь. Подрядчик выляса илнӗ, тендер выляса илнӗ 23-мӗшӗнче, 27-мӗшӗнче ӗҫлеме ӗҫе пуҫланӑ. Вот паянлӑха кунта ӗҫлеҫ 53 ҫын. Ҫитес вун уйӑхра строительсем пысӑк ӗҫсем пурнӑҫламалла, ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтармалла, ӑшӑ тата шыв кӗртмелле. Хальлӗхе шалта пӳлнӗ стенасене ҫӗмӗреҫҫӗ. Ҫӗнӗ ача сачӗ ҫӗклемешкӗн пысӑк укҫа кирлӗ. Юсаса ҫӗнетесси хыснашӑн перекетлӗрех. Йӳнӗрех ларать государствӑна. Ҫӗн садик строить тӑвас пулсан 140 150 миллион кирлӗ, а кунта 67 миллионлӑх ӗҫсем. Ҫапла майпа вара килес ҫулти июнь уйӑхӗ тӗлне Эгер бульварӗнчи 220 ача вырнаҫмалӑх ҫӗнӗ ача сачӗ хута каясси кӗтмелли ҫеҫ юлать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.